De faire des propositions pour des changements profonds du système éducatif. Au total, 12 thématiques sont au menu des échanges de ces assises nationales sur l'éducation. Ces assises qui prendront fin le 20 novembre prochain, selon le ministre de l'Éducation nationale Stanislas Ouaro, permettront de rendre le système éducatif plus résilient. Notons que pour ces assises, le CEFOP ne prend pas part. Procès du capitaine Thomas Sankara et ses 12 compagnons après le passage de Boukari Kaboré, dit le Lion, hier. Ce matin, Jean-Marc Palme, témoin et frère aîné de l'accusé, Jean-Pierre Palme, est passé à la barre. Selon Jean-Marc Palme, Boukari Kaboré, dit le Lion, lors de son témoignage hier, n'a pas dit la vérité. Étienne Traoré, responsable syndical au moment des faits, a également livré son témoignage ce matin sur l'assassinat de Thomas Sankara. Selon Étienne Traoré, le général Gilbert Diendéré aurait donné l'ordre d'attaquer. À la barre, le témoin a indiqué qu'il se souvient avoir demandé les identités des morts à Blaise Compaoré, qui lui a répondu en disant qu'ils étaient en train de compter les morts, mais a ajouté que Thomas Sankara et Patrice, l'un des amis à Étienne Traoré, faisaient également partie des victimes. Le témoin a affirmé à la barre que Blaise Compaoré l'a indiqué à son temps et je cite : « Diendéré a levé la main. Les hommes ont compris qu'il fallait attaquer et ils ont attaqué. » Le procès se poursuit à la salle des banquets de Ouaga 2000. L'Union nationale de la police, UNAPOL, a dans une déclaration réagi sur les récentes attaques. L'UNAPOL dit compatir à la douleur des familles endeuillées. Selon l'UNAPOL, les policiers tombés le dimanche dernier ont été ignorés dans le deuil national décrété et même dans les discours des autorités. L'UNAPOL indique que ces policiers sont morts pour la patrie et invite par conséquent l'ensemble des policiers, les familles des policiers tombés et toute personne soucieuse de la cohésion sociale à observer un deuil de 96 heures à compter de cette nuit à 0 heure au lundi 22 novembre à 24 heures. Direction à présent dans la région du centre-nord. Des habitants de Kaya étaient encore dans la rue aujourd'hui. Ils ont installé des barricades pour stopper la marche du convoi français en provenance de Ouagadougou. Les autorités locales ont tenté de négocier avec les manifestants afin qu'ils lèvent leurs barricades. Au moment où nous vous donnons l'information, des sources locales nous précisent que les manifestants n'ont toujours pas levé les barricades. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous pour votre constante fidélité. Le flash info en mooré, c'est pour tout à l'heure avec Soumaïla Rabo. Barak pʋʋsem be ne yãmb fãa sẽn get tɩ Savan TV zaabra woto ne yaa alkamise raare d na n kẽnga waga 2000 tɩ beene la karen-saam dãmba n sõngd Burkina Faso karenga fãa tigs taaba tɩ b boond tɩ Assise nationale de l'éducation n na n gese Burkina Faso karenga a yẽbgre la a lebg n demse yell wotone min sẽn ning n geta karen-bi-bõndsã yelle professeur Stanislas Ouaro b wilgame tɩ tʋʋmda kẽnda sõma koe-zut bõones sẽn na n kẽ beene yaa bãmb 200 tõre rẽ loogr poore b na n gesa zĩig ninga tekra sẽn segd n zĩndi na yetɩ Burkina Faso karenga a yɩ sõma a wub kambã tɩ b yɩ be tẽngã zãadba la a leb n yɩ sababo tɩ kom-bi-biis paam tʋʋm wotone la yɛl sẽn maan rasmã noorẽ yĩnga kɩɩsdba parti rãmbã wilgame tɩ bãmb pa na n naage karenga tigs kẽeng wotone wã bale tẽngã zãab pa sõma bãmb pa tõe n naage tʋʋm bãmba buudã ye. D na n kẽnga salle des banquets ket n yaa waga 2000 mosã n tɩ wilg yãmba tɩ buudã kẽnda taoore tɩ b gẽesd président Thomas Sankara ne poorẽ dãmbã kʋʋdba wilgame tɩ yaa Jean-Marc Palm n wa kaset rãmbã yʋʋr yĩng mosã n na n wilg bãmb me sẽn yẽ yella sẽn yɩ to-to a wakatã tɔ-tɔ la tʋʋlem pʋga ne ninga sẽn yaa Jean-Pierre Palm kẽem soaba b wilgame tɩ kʋdg bõe-yẽega Bukari Kabore b pa tog sɩda b sẽn wa na n kõb kaseta woto ne wã ye a Jean-Marc Palm loogr poore ya Etienne Traoré yella maooneg sasa tɩ bãmb yaa tʋm-tʋmba sulle syndicat rãmbã taoor soaba ned a yembre b wilgame tɩ bãmb me sẽn mi yella pʋga yaa tɩ général Gilbert Diendéré lui hab toogo nin-kʋʋrã pʋg wotone bala yaa wakata bãmb wa n soka Blaise Compaoré n gese yaa ãnd dãmb la sẽn maan kaalmã b sõdgrã pʋga b sõda neb wʋsgo la b wa n naaga président Thomas Sankara n wilgi tɩ bãmb me kiime la Patrice Zagré sẽn da yaa Etienne Traoré tũud-n-taagã bãmb me ki wotone. Etienne Traoré wilgame tɩ yaa wakat kãnga la Blaise Compaoré paase bãmba vẽenemã pʋga tɩ yaa Diendéré n zẽk b nugu n wilgi tɩ nebã kẽng mosã n tʋm tʋʋmdã wakat kãnga la wẽeda na n yaoole n sɩnge. Polis rãmbã sul-kẽengã sẽn boond tɩ UNAPOL la taoor dãmbã sũuri pa noome ne tẽngã taoor dãmba tɩ tao tɩ gendarme dãmbã ki wã polis rãmbã yopoe n maan kaalem Issaka ne Dori sʋk wotone la tẽngã taoor dãmb goamã pʋga b pa kelle n gom gom-kãnga yaa wa yaa gendarme dãmbã yeye n ki b sẽn yet tɩ b maane rasmã tãabo sũ-sãams ra yaa bãmb pa wʋme b sẽn dɩk polis rãmbã yella n tɛg n naag beene wotone bãmb gesg pʋgẽ yaa bũmb yaa kedebre pa zemse a pa paasde polis rãmbã raoodo n na yet tɩ b lʋɩɩs b menga zabrã pʋg sõma sõma ye yaa rẽnda tɩ b wilgi tɩ bãmb gota polis rãmbã roagdbã polis rãmbã poorẽ dãmbã neb nins b fãa sẽn dat Burkina Faso ne neere tɩ b modge n kẽes b menga rasmã naasɛ pʋgẽ sẽn yaa sũ-sãamse rasmã naasɛ tʋʋm pʋg wotone n na yet tɩ ka ne tẽne wã bɩ b tẽ polis ninsba n maan b kaalmã yelle la b ra bas wotone tɩ bãmb me yaa Burkina Faso kamba. D na n tɩ baasa ne Kaya koeese tɩ waoogdg rãmbã bobo rãmbã n gɩdge faransɛ sodaasã teed wotone loogr poore Kaya rãmbã yiis zaam zaabã tɛkã n ged wotone bãmb me wilgi tɩ b sũurã pa noom yes dẽnd rũndã yibeoogã moan-bilsã sẽn ta beene wã pa tõog n looge b gɩdame tõnd sẽn gomdã pʋgẽ me tɩ b kell n gɩda wotone n wilgi tɩ faransɛ sodaasã teedo a pa na n looge n sãag yesã ne wa vẽenem tɩ rat tẽngã taoor dãmb sẽn gomda yaa wa yaa teedo sẽn na n tɛg n tɩ kẽ wa Burkina Faso, Niger ni Mali torsa sʋka na yel n zab ne tãnsoabã wẽnsa wotone la neb kẽer b gomdame tɩ bãmb pa tar akɩka tɩ faransã sõngra tõnd sɩd-sɩda bãmb datame tɩ b tolg n looge la base tõnd tẽmsã. D pʋʋsɩ la barka kelg sõng la ges sõngo Savane TV wẽnnaam leb n kõd wakat tɩ d leb n paam taaba.